Zo Lian maw? Zo Lian, ah, pi Lian ni. Inntek te, no teng. Sia Mung San, ne na. Mung San maw? Pai, ko ko be. Oh. Tu man kei nung e. No, man kei nung kile koi koi. Oh, no, iya, na pa tu tam khawm hi taka. Oh. Ka pan bang sia ma ci pong. I maw, bang khat hei huhna piang pai in maw ko. I US ah maw. US ah Tulsa pan maw. I Vessel for Christ ci. Vessel for Christ ci. Phuai si khat om e maw Zomite. Tuate na, huhna hawm ding a sum hong kha ko e maw. Tua pen, ya, no innkuan in a ngah kha hi uh ci. Ding sansak ko le maw, ya. Ko ding sansak ding. Na pai nu ngei le. Ko teng om. Ko teng om. Oi. Ko teng om sia. Ok. Dam, dam maw sia. Dam ngei, no e. Dam buang sam. No ko teng om nai bua, innkuan. Kei bek. Nang bek. Kei bek. Tua sia. Ok, ok. I maw? Vak koi koi nuam ing in. Ole. Tu dah ning in ah. Ole. I US a Tulsa a maw. Om phoih, a phoih si khat om in maw. Tua Vessel for Christ ci maw. Ma phoih si khat om in ah. Tuate na huhna hawm ding a sum hong khak in maw. Tua pen, siapa tungtawn a, nang thei kha ka i ciang ua. Maw, teng khat pai, nan hi e. Nak dam taktak kei maw sia to. Ka thu nget nget Topan kha kai maw sia nang mahmah to. Ong pete le sia, sia te nih mahmah Topan thupha pia hen la na ba, na ba ban them tua Topan ong pan pia nang nak dam mahmah. Ko bel, ko a sem bek maw, ko bel, a sem bek in. A pe taktak te bel US Tulsa pan maw. Vessel for Christ te hi e. Te tung le sia ten sia Mung San le sia. Ko te om. Sia Mung San tong hong e. Hong dam peuh mai nu, hong dam tang le u cin maw. Hi mai, Topa, Topa hi e. Zong kha le ci maw lai tak bang. Dam tuam peuh mai nu zong. Pasian zong, hauhna zong thupha hong pe din um ve maw. A deih kei zong un maw. Hun mah hang e. Nang lolo si nang bek. He, ka nu hia. Ka nu kam ten kep put ta. Kei lai ci lai kai ciang a. Nang tu laitak cidam dam lohna khong nei na ia. Li phia zo kum khat. Bal deuh tan maw. Oh. Tom bel tang zo deuh in hang ke zel e. Oh. Ki kan ki nei lo kha zel in a. Ai ve, Pa Kham. Pa Kham. Re. Ina. Kong pai nau hang bel maw. US a Tulsa maw. Phoih khat om in a Vessel for Christ ci phoih khat om in maw. Tuate na huhna ang hawm sak uh e maw. In ko huh, ko hawm hi lo maw. Tua ina sum, a sum tanga maw tu tung bel. Ina inn khat, teng khat pai maw. Tua ong khak uh ina nang zong a ngah kha hi ci ing sansa ko le. Hong dam le. Na long dam na kammal khat kammal ning pula ko le. Dam mai le. Kei ka li phiat zawh kum khat le kha khat val khin a maw. Sanggamte zong huh zong om neknek ke a hang dam hak kai cia maw. Tat nei nawn lo ve maw. A tawntung a ding a maw na. Hi mah e, hi mah e. Hong kikhak mah e a hang a i dam siang dong kam en zo lo ve. Hi mah e. A tun zong ka kimek man bang 40,000 ba ba kai ve. Ci maw ina. A man tawm a 3000 man a pai zo lo a 10,000 ba pai ta leuleu kai ciang a. Tuate hong sik ciang a thaw zo nawn lo tua kei din khol mai e maw. Tua hi na tun zong bel Falamte khat 5000 man bel va mu kik e nung a zo min a min ka pai a maw. Tu khawm kha kai ciang a. Thu um mi mah hi maw. Tua ciang ina tun zong ahi sum zong bangci zat ding thei khang ina. Lungkham lua laitak hi maw. Hong dam peuh mai Pasian thupha hong pia in te mete. Hi e, hi e, Topa hang bek hi e. Maw. Thungetna na phawk ko le, ko zong phawk nung e. Ahi, van zuang maw? Meh thuk, lo thang tang, e la, moh mawng. Ba. Hi pen bal hi lo bang a le, mai, mai. Oi, kua teng om. Kua teng om. Oi, le. Ka tawng nin ma mai ci. Oi, kile ni e. Le, innkuan. Kua teng innkuan. Kua i vek a. Nopci hi lo maw? Nang kizap nang phan maw? Aw. Nang go pawtna zong gamla. Go pawtna zong baih lo di ven maw? I maw? Kong hawhna vai hong gen semsem ning, vak kik nuam pah ung in maw? US ah lawmte, ei Zomipihte mah bel hi in maw? Tuate phuaih khat amau kiphuaih maw, phuaih si khat a om in ah tua pen Vessel for God cih dan khat amau kiphuaih in ah tua teng tawh amau hua lam pan a sum hong khak uh e maw? In ah i Zomi sungah haksa deuh ahi zongin, na deihsakte, nek ngaihte, huhna nang na hawmsak in hong ci e. Tua ciah inn khat ciang a teng khat pai a hawm e maw? Tua pen no innkuan zong siamah nu tungtawn a hong zakha kaih tak ciang uh a tua hong pia ding a hong pai hi ve, hong kuan hong sansak tam maw? Tek pan maw? Dam, dam e. Kei a hi lo maw sum pen. US pan a, Tulsa pan a Vessel for God cih phuaih a site in maw? Tuate in ah hong khak uh, ko bel a hawm bek maw? Tua pai hi ung e. Pasian na a tuamtuam sawl kawikawi hi lele. Hi e, talent tuamtuam. Hong pia mah hi lele te. Lungdam mahmah le. Lungdam sem ung e, ko zong na vak kik pah lu ngei le aw. Phamawh kei, phamawh kei e. Nu Don Tawng. Om maw? Om maw? Om maw? Om maw? Phone keu maw? Ei, ong hawh pak ung ei. Hawh pak tawh ung ei. Ai hiam aw. Na ui note hoih si e. Khat a pa, pa le nu maw? Hi na ta maw? No, na bangzah? Na bangzah tawh om? Nau nih tawh om. Nau nih numei suak. Hello, lo sia tawh le na. Nang dam lo maw? Oh, nang tangsi lai na ci zel maw? Zong kha le mah. Khat pe TV ka etsak le mah. Thopan ci tawh hihsak in ah. A hik mu lo ci lai lai e. No tun thum. Kei tu ni za to pai ding hi za. Nga pet lo sun thok ei ka awk suak. Tun naupangte dangte ci pong. Khat ei a neu pian lai a tonsim lamah om to sak. I maw. Kong pai nau a hang maw. US ah Tulsa pan maw? Lawmte a kiphoih khat om in maw? Vessel for God ci-in ah. Tuate in ah sum hong khak uh e. In. Huhna na hawmsak ko hong ci-in maw? In siamah nu tungtawn a. Yang huhna pia ding ang pai hi ung e. Na khol lo maw? Na khol khat sa koih lo kai vele. Ok, hi hi mai. Ina hi teng, ap nu ngei maw, a kisam bang ina na zek lai cin maw. Lungdam. Cem e. US lama te ang khak hi e. Ang luan na tung, ang luan na le no ong paite mah mah Pasian thupha tampi pia hen lo. Amen. Lungdam sem e. Bangza sap in? 20,000 in. Ai hang sa luai ciang a. Min sap nuam lo in a maw. Kimat hang e. Sa mahmah i ciang a. Tun zong hi za sa ta ci le. Tun zong hi za sa ta ci le ang na le. Sa mahmah ding ai ve. Khal, tun zong khal hi tak nai lo ci leng. Hi za sa ta ci bel maw. Mei om sam, mei om lo lai. Om lo. Ala battery neu khat nei hi na zan a vak ve. Oh, hi lo. Kom khat ah. Kei zong puak ngap lo, kei maw. Ka u khat zato lum in ah, tua nung sung kal khat va leuh ka buaipih leh, a lo sa. An zong ka nek zawh lohpi. Kei hong zun khum si khum nei ka cia maw. Oh, hi lai maw. Ka gilpi le ka na long pen a yung cuat hi khin ci ciang a. Awk den hi mai, kan kam lim kei le awk, awk hi mai. Nek le dawn khawng e le koi lam pan la pen na hi ua ci pong kidong pong le. Nek le dawn bal maw ua. Ong kipia tuamtuam mai baw. Siapa zong khat beibei. Ama kudai zong ahi hun om, tua ciang mi tungtawn a ong piak theih hun zong om maw. Tua ciang ka vakna pan a pi khat pi nih khawng ka ngah theih zong om. Tua ciang a ip lang cih dan khawng hi kong khah nung khawng kikoih zaw min kiat lo cih khawng a. Om thei maw. Tua dan khawng. Pasian muang tentan leng. Tangtang om lel hi ei. Lungdam ei le aw. Na pai kik phot mai nung ei aw, nai thum. Sa di ta ei. Na dam vo. Tahan mah om ing ei kei zong maw. Uni ang dam maw. Ung ei. Ha. Hai ha, nei nu vot si e dikdek. No nau bangzah nei nei ua ci pong kidong pong. Ko naupang nih ka. Ok. Dam sa mute maw, tu laitak. Ka pau ka a mi tin khua mu lo zun. Oh, inntek pan khua mu lo. Oh, inntek pan, man maw. Amah leng la maw. Oh, khua a mu lo zawh sawt maw. Kum 5, kum 6 khawng kha ta mah e. Oh, sia sia maw ta. Dah sia ngei maw. Ai ve, ina. US ah maw. Lawmte in sum hong kidong uh in maw. Tua tawh huhna na hawmsak o hong ci in maw. In siamah nu tungtawn a hong pai hi ung ina, hong pia ning hong sansak ina ci na ve mate. Ina ko zong sa vei om man kei nung pai khiat san kik pah mai nung in maw. Mun dang ka vak nang om lai ciangah. Ok. Dah teng khat khin teh. Sansak ko le maw. Lungdam lua e. Hi bang ina na zeksak vo. In hong paisan kik pah mai nung. Mun dang zong ka vak nang uh. Ah, tua kei hong mah kei. Hi kei a. Lungnuam maw, lungnuam maw. Na pai nung e. Tua ka pai nang uh pen. Inntek. Tua. Ko pai ma. Nang bek om maw. Maw. Oi ha. Nang bek om lian maw. No innkuan bangzah pha? Sagih. Sagih maw. Nang a nau pen maw? Ka unau a lai zang. Nang no na nu bek tawh om mede. A nu tawh ama unau teng le a pi na. A nu tawh na pi tawh. Na nun bang siam zela? Bang siam kei. Na pi tek ta maw? Hiam hiam. Om lo ci kum za pawl a pai. Kum za pawl pai maw na pi zong. Ok. Amau om ciang pai ding a. Maw kei hun nei hang hang mede. Ina hi lai mun ang pi zau ning in maw. Na nute keng na gen la maw. Gamdang pan US lam pan huhna maw. Huhna om ina. Tua pen kihawm ina siamah nu tungtawn a maw. Nu zong ngah kha. Mede ta rai na nu te keng. Na gen maw. US kam pan maw. Pen ning te pan pi mai ning kong pai kik ding hak sai ciang a maw. Na min bang a le? Kum bangzah hi ta? Kei min maw. Ken maw. Nang tan bangzah hi ta? Tan hi. Ok. Ok, hi na nu na piaksak o maw. Na nu ap ni de no. Nu ap i no, na nu kiang na gen o le maw. Ok, dam sem e. Pai khuk phot nung e a. Puan sawp. Ale, pai phot nung e. Ale, kithei dek ni mede, kei ka min Mung San. Ina, i kikaihkhopna ahang, a wa banga. Thupi lua zong hi kei ina, thupi lo lua zong hi kei ina. Gamdang ah US Tulsa pana lawmte a phoih khat om e maw, phoih si khat om ina. Vessel for God ci in ah. Pasian dinga kipiakhia ngiat hoih khat om in ah, tuate in ah nung deuh a sum tawm khat hong khak e maw. Tawm khat hong khak in ah, na deihsak ahi zong, na kilawm na sak ahi zong, na nek ngaih deuh ahi zong in ah na hawmsak in hong ci e. Tua hong ci in ah, ciang a ken zong tuni bang hi leh in giat khawng hawm maw. Giat khawng hawm in ah, tua ciang a, tua khit ciang a hih lai hong taisuk ci hi in ah, i tua khat hi kisapna lai maw. Tua khat hi in ah, a tam lua le, a cihtak lo ven man hong hi kei in ah, i kinek ngaihna maw te. Kinek ngaihna hi in ah. Pe do do ding maw sia. Ok, in ah. Ok. Na mei le. Hi tang kipe ziau ziau mai dei maw. Sansak mai ziau le, hopihna tawh. Topa Pasian thupha a zah tampi, a zah sawm, a zah za. A kicangta a kei pen thupha buak suk ta hen o ve, buak suk ta hen o ve. Ye bikin ma tawh, sorry, khat a ba, ok, ina me, tua vai, a ki, kha sam pakhin a amau pen, hong pia khate pen, Tulsa a maw, America Tulsa om ina, phoih a khat a ding om amau, tuate i nasepna en, banga, a ne kha, a ciam kha, a ciam kha hi ziau hang ei maw. Tua khat tuni a kisapna vai hi, thungetna zong na phawksak un la mai lamah, mate. A sep semsem theih a ding un ah. Tua. Hi maw. Cycle mang. Ngom nei vawk guai. No gel bek. He, ko ging pai pak zal hi ziau nge. No teng innkuan maw? He. Oh. Ya dam lo pen. Ya dam lo pen ka tapa. Oh, a bang na a. A man na na gen thei nawn lo, a cidam kim lai a, a lum pen zan a pang ma thei nawn lo a ciang om. Kum bang zah hi ta hi pen? Hi pen a nak a hi cih he. Kum 3 na khin ta. A nak pan a bang, a nak pan a pen. A nak pan an tai. A nak pan an pia suk maw? Oh, hi mawk mate. Dang huai tak e maw? Topa'n damna hong pia in cei. Ok, nai zong cing mai ina, kong paina hang hong gen semsem ning in tua ciang paisan pah mai ni ung ei maw? Ina, US ah maw? Tulsa ah, ei Zomite phuih khat om in maw? Vessel for God ci ina. Amau sum dong khawm uh e. Tua tawh, dam lo ahi zongin, meigong takah deuh huh ding a kisam mate. Ni te hong na piaksak in hong ci ina tua vai hong pai. Hi ung ina a thu lamdang zong hi kei maw. Tua hong pia nung ina hong paisan ziau mai nung ei maw. Ina hi takah a cing, u cing tungtawn a maw. Thei a man hong no hong a thei ciang a, amah ka ruat ciang a. In hi dan zong ei a ding a zong kan hong baih khol lo ei ciang a maw. A man hong na kansak ciang a hong pai thei. Hi ung ei a. He, hi ven. Ina, teng khat pai hi in maw. Hi, hong sansak le cin ei pe mete, i nu in maw. Amen. Amen. Tua piang pai hi mai ung e. In hong vaksan kik pah mai ung e. A zun dap ding kisam. Ovaltine a nak a thun ding kisam. Nak pan Ovaltine zang maw? Ovaltine thun maw? Ovaltine mah thun. A kam a zong tawm tawm phiausak leng ne thei in a hiang thalh pahpah. I pau a zan a? Bang e? I pau bel zam a de. Thei tei siset a lungsim pil siset ho pipi leng hong kap zel. A khitui luangluang kap pahpah. Cih dan in zatui nam thum nam li a si khawng cih dan in. Lungdam ngel hi. Ai ve, ai ve. In, ina cihtak lua ve wa zong hi kei in ei kineh ngaihna tua ciang hi mai ei. Ei kineh ngaih zah maw. Tang, amah a kum in kum bang zah ta dia? Kum 35 mang pha ta lo dia, a kipat a 32 ci leng maw, tun amah kum 3 bang ci leng, a nat zawh maw. 35 bang pha ta ding a. Kicih thei om kei maw taw, Topa. Topa tungah i lametna mah koih tentan zel mai ni. Tua hi pen mai e. Na vak kik mai nu.